Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Алаҵақәа ҟалоит. Аковид чымазара иаарласны уи азы алаҵақәа Урыстәылантәи иааргоит. Иара убас амобилтә госпиталь ҩаԥхьа аиҿкаара азгәаҭоуп. Абарҭ ирылацәажәеит атәыла ахада иҿы имҩаԥгаз ашәарҭадаратә хеилак аилатәараҿы. Аԥхынтәи ачымазарақәа, аиҳаракгьы аԥхынразы аинфекциа ачымазарақәа цәырҵуеит. Есышықәса уажәааны акьатеихәҭеи аентеровирус чымазареи зыхьуа ауаа рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Очамчыратәи аԥсшьаҩцәа. Ирацәаҩымзаргьы, сынтәа Очамчыра араион аҿы аԥсшьаҩцәа рымоуп. Дара ақалақь радыԥхьаларазы араион анапхгареи ақалақьқәеи иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа мҩаԥыргоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ашәарҭадара ахеилак аилатәара мҩаԥигеит. Амш хәаԥшҭаҟны иқәгыланы аепидемиологиатә ҭагылазаашьеи азинхьчаратә система аиҭакреи ирызку азҵаарақәа. Аилатәарахь ааԥхьара рыҭан агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, ареспублика асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик. Агәабзиарахьчара аминистр ашәарҭадара ахеилак алахәцәа адырра риҭеит иҟоу аҭагылазаашьеи акоронавирус ҿкы аламырҵәаразы еиҿкаау ауснагӡатәқәеи ртәы. Аминистр иазгәеиҭеит атәылаҟны ковид 19 аларҵәара аизҳара инамаданы, ахәышәтәырҭақәа рыҟны ашьҭаҵарҭа ҭыԥқәа рыцҵара аҭахны ишыҟоу. Едуард Быҭәба излеиҳәаз ала, ианаҭахха ачымазцәа иаарласны рыдкыларазы Аҟәа ақалақь онкоцентр аҿы 40 ҭыԥ шазырхиахо. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит Урыстәыла анапхгареи иареи реицәажәарала Аԥсныҟа еиҭа ишаашьҭхо 150 ҭыԥ змоу амобилтә хәышәтәырҭа. Ари азы аиқәшаҳаҭра шалыршоу атәыла ахада адҵа риҭеит аԥыза-министр Александр Анқәаби, ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниеи, атәылахьчара агәабзиарахьчареи рминистррақәеи ақәыршаҳаҭны ҩымш рыҩныҵҟала ахәышәтәырҭа ахьыргылатәу аҭыԥ ылырхырц. Иааԥхьахо арратә хәышәтәыҩцәа нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы аҭагылазаашьа аԥырҵарц. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит иаҭаху алшарақәа зегьы шыԥшаахо амобилтә хәышәтәырҭа аиҿкааразы. Иара убас Гәдоуҭатәи агоспитали Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭеи Аԥсны иҟоу егьырҭ ахәышәтәырҭақәеи рызгьы. Аҳәынҭқарра Ахада Александр Анқәаб инапы ианиҵеит ковид 19 ачымазара зыхьуа рзы зыхәԥса ҳараку ахәшәқәа раахәара ҷыдала хылаԥшра аиҭарц. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иажәақәа рыла, ҳазҭоу ашықәсазы акоронавирус чымазара ҿкы иаҿагыланы ақәԥара ишазоужьу 197 миллион мааҭ. Ашәарҭадара ахеилак аилатәараҟны иазгәаҭан, аҳақьымцәа русура иабзоураны, ачымазара зыхьуа еиҳа ирласны ирхыргартә ацхыраара шрырҭо. Аслан Бжьаниа Александр Анқәаб идиҵеит хара имгакәа акоординациатә хеилак аилатәара мҩаԥганы, иарбоу аԥкратә уснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы ажәалагалақәа аздырхиарц. Ашәарҭадаратә хеилак аилатәараҿы иара убас иалацәажәеит егьырҭ актуалра змоу азҵаарақәагьы. Аслан Бжьаниа ашәарҭадаратә хеилак аилатәараҿы иҳәеит Урыстәыла ахадареи иареи иааиԥмырҟьаӡакәа аимадара шрыбжьоу. Аԥсныҟа авакцина Спутник V аҩбатәи апартиа аагара азҵаара инамаданы. Ари азҵаараҟны ҳара аԥыжәара ҳаҭоуп, уи лассы-лассы иӡбахоит, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада. Решается. Мы находимся в приоритете. Я постоянно нахожусь на связи с администрацией президента, начальник управления в администрации президента эти вопросы курирует, и мы постоянно находимся на связи. Так, чтобы вы это знали. Раньше, быстрее, лучше это сделать невозможно. Всё, что говорят по этому поводу, не соответствует действительности. Мы прилагаем необходимые усилия для того, чтобы вакцина была здесь, у нас в Абхазии. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аиҳабы Рамин Габлаиа. Аиԥылараҿы иалацәажәон ҳазҭоу ашықәс азбжа иалагӡаны амиграциатә маҵзура аусуреи уи аиӷьтәреи ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Амаҵзура анапхгаҩы иажәақәа рыла, ҳтәылахь аусуразы иаауеит еиҳарак Урыстәылеи, Азербаиџьани, Ермантәылеи, Киргизиеи, Украинеи, Белоруссиеи, Аҩадатәи Кореиеи, Китаи уҳәа атәылақәа рҟынтәи. Аха аиҳарак иахьынтәиаауа Таџьикистани Узбекистани рҟынтәи ауп. Ԥхынгәымза аказы азы иҟоу аинформациала, ҳазҭоу ашықәсазы 2012-ҩык инарыцны аҳәаанырцәтәи атәылауаа Аԥсны иҟоуп. Дара аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны рыҩныҟақәа рахь изымцаӡеит. Ҳазҭоу ашықәс азбжа иалагӡаны аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аганахьала ҳазалхратә абаџь 15 611 000 мааҭ артәеит. Рамин Габлиа иара убасгьы дазааҭгылеит амиграциатә маҵзура аусура аиӷьтәразы иалагалатәу аԥсахрақәа ртәы. Зегьы раԥхьаӡагьы ҳәаанырцәтәи атәылауаа Аԥсныҟа иаауа иахьынхо аҭыԥ аҿы аамҭала ашәҟәы рҭагалара аԥсахра, арҽеира алагалатәуп. Иара убасгьы ихадоуп иахәҭоу ашәҟәқәа анрырҭо медицинатә гәаҭара рахысра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы акоронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара иахьацлаз инамаданы, аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура анапхгаҩы Рамин Габлиа иахәҭаны иԥхьаӡоит аусуразы ҳтәылахь иаауа аҳәаанырцәтәи атәылауаа атест гәаҭарақәа ирхысларц, мамзаргьы ачымазара шрымам ала ашәҟәқәа шрыцзар акәу. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура анапхгара излацәажәоз азҵаарақәа аус рыдуланы ажәалагалақәа здырхиарц рыдиҵеит. Аԥсны арратә усбарҭаҿы аԥшьашаҽны иацҵан ареспубликаҿы ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу Асида Шьаҟрылԥҳа, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура уаанӡатәи ахантәаҩы Зураб Марганиа административтә ҭакԥхықәра иақәыршәаразы илҩыз арзаҳал ахәаԥшра. Асида Шьаҟрылԥҳа лышыԥхьаӡаҿы иазгәалҭеит 2018 шықәса рзы аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзураҿы иҭакыз аӡәы ишҟа анеира азин Зураб Марганиа исимҭаӡеит ҳәа. Убри аҟнытә илҭахуп иара административтә ҭакԥхықәра иақәыршәара. Аусбараҿы аганқәа ргәаанагара ианазыӡырҩ анаҩс аилатәара даҽа аамҭак ахь иахыргеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа 17 шықәса зхыҵуа Леон Барцыц дидикылеит арԥыс ԥхынгәымза 13 рзы Гәдоуҭа аԥшаҳәа иахьаҵанакуа амшын аҿы аӡааҟәрылара иаҿыз ани ахәыҷи еиқәирхеит. Аслан Бжьаниа Леон иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иааирԥшыз агәымшәаразы. Арԥыс иакәзар, атәыла ахада изеиҭеиҳәеит ахҭыс шыҟалаз атәы. Аслан Бжьаниа Леон Барцыц иаԥхьаҟа инапы злеикуа аусқәа рҿы ақәҿиарақәа изеиӷьеишьеит, аԥаратә ҳамҭагьы ииҭеит. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ас аҵеи бзианы иахьышәааӡаз, иара иқәра хәыҷны иусқәа духахьеит, ихьӡ Аԥсны иахыҵәахьеит, Урыстәылагьы ԥыҭҩык ираҳахьеит, уи аҳәара аҭахума, агәаӷьра аҭахын, уи агәамч аҭахын, абри зегьы Леон бзиа иааирԥшит, ҭабуп ҳәа уасҳәар сҭахуп, иудысныҳәалоит, уаԥхьаҟа иузеиӷьасшьоит аизҳарақәа рацәаны. Уажә ааигәа ашәҟәы снапы аҵазҩит ауниверситет аҵара аҭалара игәы иахьҭоу. Уи ашәҟәы напаҵаҩра мацара акәымкәа, иаҭаххар, иара еиҳабгьы ҳаизасуеит. Ари аусқәа ҽазыҟаҵара уаҿыми? Аҽазыҟаҵара уаҿуп, убри аҟынтәи аусқәа маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп даараӡа. Ахәыҷы излымҳаны, абасҟак ацхыраара иҟашәҵаз, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба имҩаԥигеит аепидемиа аҭагылазаашьа иазку аилацәажәара. Уахь иааԥхьаны ахәышәтәырҭақәа рхаҭарнакцәа, амилициа аусзуҩцәа, аџьармыкьа анапхгара, Аҟәа ақалақь автотранспорт усбарҭақәа реиҳабацәа. Аиԥылараҿ иазааҭгылан ачымазара ҿкы аламырҵәаразы иҟаҵатәу аусмҩаԥгатәқәа ртәы. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба имҩаԥигеит аепидемиатә ҭагылазаашьа иазку аилацәажәара. Уахь иааԥхьан ахәышәтәырҭақәа рхаҭарнакцәа, амилициа аусзуҩцәа, аџьармыкьа ахаҭарнакцәа, Аҟәа ақалақь автотранспорт усбарҭақәа реиҳабацәа. Аҿкы чымазара аламырҵәаразы иҟаҵоу аусмҩаԥгатәқәа ирылацәажәан. Аҟәа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа атәы далацәажәеит ақалақь иаҵанакуа агәабзиарахьчаразы аусбарҭа аиҳабы Ирма Воуба. Лара иазгәалҭеит аҵыхәтәантәи амчыбжь аҩныҵҟа Аҟәа мацара 555-ҩык аковид шрыхьыз, урҭ рахьынтә 64-ҩык ахәыҷқәа роуп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Асҭамыр Гәыниа иҳәеит, ашоура змоу ауаа ранализқәа ргара ишахьымӡо, урҭ хымш инаркны хәымшынӡа иԥшыр шакәу. Ақалақь ахада дазҵааит ахәшәқәа рыла иахьынӡеиқәыршәо. Ирма Воуба илҳәеит ахәшәтәырҭақәа шеиқәыршәо, уи ирҵабыргит Асҭамыр Гәыниагьы. То есть мы даже обследовать их не сможем в таком количестве, не получается, не справляемся. Иахьазы аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы проблемас ирымоу арентген аппарат аус ахьамуа ауп. Уи уаҟа иандыргылозгьы иагыз ыҟан, уажәы иара аремонт аҟаҵара иаҿуп, хымш, ԥшьымш ирылагӡаны аусура иаладыргоит. Иахьазы аковид зыхьуа рыԥҳақәа гәарҭар рылшоит Аҟәатәи актәи аполиклиникаҿы. Ари аполиклиника аҳақьымцәа даара рааԥсара рацәахеит ҳәа азгәалҭеит аҳақьым хада Лиана Амԥар. Ҳақьымк 200-к рҟынӡа ачымазцәа дырхылаԥшуеит, ҭелла рыҽрымардоит. Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиника акәзар, ирацәаҩхеит уахь идҵаало рхыԥхьаӡарагьы. Ииуль 1 инаркны 123-ҩык ковид зыхьуа ахәыҷқәа Аԥсни ахи аҵыхәеи рҟынтәи уахь инанагахьеит. Иҟоуп изҳәо, аполиклиникаҿы иԥшоу ауаа ахьтәоу ыҟаӡам ҳәа. Апедиатр Есма Гәыниа лажәақәа рыла, атәарҭақәа ҟарымҵаӡеит ауаа еибамҟьашьларц азы. Аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы акәзар, уаҟа иаарласны иҟарҵоит ауаа ахьтәаша. Асҭамыр Гәыниа иҳәеит, ахәышәтәырҭаҿы аҭыԥ ҭбаауп азы, уа ишалнаршо аҟәардәқәа нахараны рыргылара. Аҟәатәи асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева илҳәеит, иахьазы иҟоу аҭагылазаашьа даара ишыхьанҭоу, алокдаун ада уи алҵра шыцәгьахо. Эта ситуация уже близка к катастрофической. Беслан Ешба иҳәеит, ас еиԥш аусбарҭақәа алархәны аилацәажәара зымҩаԥигаз дара ираҳарц азы шакәу иҟоу аҭагылазаашьа. Иара иазгәеиҭеит, ауаажәларратә транспорт аԥсҟы зку рхымҩаԥгашьа зынӡа ишиашам. Атранспорттә наплакы аиҳабацәа иреиҳәеит асанитартә нормақәа ирықәымныҟәалар, русура иамырхларц, зынӡа атранспорт аанкылара рықәшәозаргьы. Аҟәатәи автотранспорт наплакы адиректор Леонид Шәлымба иҳәеит, аҵыхәтәантәи амчыбжь азы хҩык русура ишамырххьоу, 16-ҩык ргәы рҽанҵоуп. Аԥсҟы зку рыбжьара 18-ҩык ковид рыхьуеит. Ас ҳашцо ҳцозар, амашьынақәа ирықәҳартәу ҳауӡом, иҳәеит Шәлымба. Ақалақь ахада аҩныҵҟатәи аусқәа Аҟәатәи аҟәша аусзуҩцәа иреиҳәеит ареидқәа ирыцырҵарц, аԥҟарақәа ирықәымныҟәо рмашьынақәа рымхны идыргылаларц. Убас Беслан Ешба иҳәеит, аџьармыкьа хадеи ахәаахәҭратә ҩны Сухумприбори рҿы аус зуа ишақәнаго асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц. Иазгәеиҭеит, ус анакәымха, урҭ русура графикла ишышьақәыргылахо. Убас агәаҭарақәа мҩаԥыргалоит ахәаахәҭратә ҩнқәа рҿы акрыфарҭақәа рҿы. Беслан Ешба иазгәеиҭеит, аҳақьымцәа руалԥшьа анынарыгӡо аамҭазы егьырҭ ауааԥсырагьы ас еиԥш аҭагылазаашьа алмыршаразы ауалԥшьа шрыду. У нас у всех тоже есть определённый общественно-социальный долг, который не должны доводить до этой ситуации. Уажәазы ирыҭаз адҵақәа шынарыгӡаз атәы иалацәажәахоит ашәахьаҽны, ииуль 26 рзы имҩаԥгахо аилацәажәараҿы. Мадина Абганба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Аԥхынразы ицәырҵуа иалагоит еиуеиԥшым аинфекциатә чымазарақәа. Есышықәса уажәааны акьатеи хәҭеи аентеровирус чымазара зыхьуа ауаа рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Изеиԥшроузеи уи аганахьала аҭагылазаашьа, аинфекциа змоу рхыԥхьаӡара ахьынӡарацәоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥхарреи алахҿыхреи зцу аамҭазы ҳтәыла иаҭаау аԥсшьаҩцәа роума, аҭыԥантәи ауааԥсыра роума, лассы-лассы амшын иҭалоит. Аамҭа бзиан иаҳхаҳгандаз ҳәа ауп ишхәыцуа. Ирфо-иржәуа азҿлымҳара анарымҭо аамҭазы ауп ианцәырҵуа еиуеиԥшым аинфекциатә чымазарақәагьы. Уи зхылҿиаауа амзызқәа ҳәа иԥхьаӡоуп ауаа амшын аӡы ахьрамхажәуа, ашәыреи ауҭраҭыхи мыӡәӡәакәа иахьырфо уҳәа имаҷым еиқәуԥхьаӡаша. Акьатеии аентеровирус чымазарақәеи еиҳаракгьы изыхьуа ахәыҷқәеи ҳтәыла иаҭаау аԥсшьаҩцәеи роуп. 2020-тәи ашықәс арбагақәа излаҳдырбо ала, аинфекциа чымазарақәа зыхьыз рхыԥхьаӡара 600-ҩык инареиҳазар, сынтәа аҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩхеит. В этом году, как вы видите, все расслабились, маски не носим, руки не обрабатываем, решили, что всё прошло. И уровень кишечных инфекций вышел на прежний, ну, допустим, сравнимый с 2019 годом. Вот за июнь месяц у нас 329 случаев кишечных инфекций среди детей. Преимущественно это дети до 6 лет. Подростков значительно меньше. И среди этой категории большая часть обратно — это дети до 3 лет. То есть это та категория, которая у нас болеет постоянно летом. То есть это детки, которые ещё не научились соблюдать правила личной гигиены, то есть когда ручки грязные, когда грязные предметы идут в рот и так далее. Среди взрослых также фиксируются не вспышки даже, а единичные случаи кишечной инфекции. Ну, чаще это приезжие, конечно. Акурорттә аамҭа иалагӡаны аинфекциа чымазара умыхьырц азы иҟоуп изықәныҟәатәу аԥҟарақәа. Лассы-лассы анапыӡәӡәара аҭахуп, ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи мыӡәӡәакәа рыфара ҟалом. Арҭ ихымԥадатәиу ԥҟарақәоуп. Вот как каждый год, так и в этом году я прошу как наших граждан, так и гостей нашей республики. Ну, во-первых, мойте руки. Как показывает прошлый год, он доказывает эффективность данного мероприятия. Второе. Любые фрукты, овощи, как купленные на рынке, так и выращенные самостоятельно, сорванные непосредственно с дерева или грядки, обязательно нужно помыть. Нельзя их кушать в немытом виде. Следующее. Ну, морская вода не предназначена для питья в принципе, да, поэтому не надо сажать ребёночка в прибой, когда его захлёстывает волнами. Я понимаю, что ему весело, радостно, всё это замечательно, но ребёнок успевает наглотаться наиболее грязной воды, которая находится в зоне прибоя. Также нужно следить за детками, которые возятся на пляже, чтобы они не облизали камешки, чтобы они грязные ручки в рот не потянули, потому что, ну, камни на берегу чистыми никогда не были и никогда не будут. Иара убас аинфекциатә чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара рацәамхарц заа алаҵа ҟарҵоит. Уи ззыҟаҵо ахәыҷқәа аинфекциа рыхьӡом. Родители, чьи дети привиты по календарю, они защищены от ротавирусной инфекции, поскольку у нас уже более 5 лет в календарь прививок включена прививка против ротавирусной инфекции. Чьи дети не получили прививки по возрасту, либо активные антипрививочники, либо даже приезжие из России, у них только в двух пилотных регионах эта прививка входила в календарь прививок, те, конечно, не защищены никак. Амшын аҿы аҽыкәабараҳәа инеиуа аԥсшьаҩцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи рзы аҟәара ацқьареи ашәарҭадареи даара ихадоуп, избанзар уи ҳтәыла ахаҿра аанарԥшуеит, аха излаабаз ала ҳҟәарақәа ацқьара рыгуп. Уахьынаԥшы-ааԥшуа иубарҭоуп еиуеиԥшым агәамсам шкажьу. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иажәақәа рыла, аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа аҟәарақәа хылаԥшра арҭоит, есшьыжьы идрыцқьоит. Есышьыжьымҭан асааҭ 5 рзы иалагоит арыцқьара, аԥсара, агәамсам ақәгара. Есыҽны убри иаҿуп, ахәылбыҽхалагьы идрыцқьоит, иныҟәоит, абригадақәа ыҟоуп. Нас абри агәамсам ахькажьу иаашьҭыхны, ирласны иганы, иара агәамсам ахьҭарыжьуа инаганы убраҵәҟьа иҭарыжьуеит. Есыҽны ҳаҿуп убри, уи иагәырхар ауӡом. Мышкы, сааҭк ианаамҭоу ианаҟаумҵа, агәамсам еизоит, убри азыҳәаны акыс аԥсшьара аамҭазы уажәааны аԥхынра иаҳагьы азҿлымҳара аҭахуп. Аха убри аангьы ауааԥсыра ахдырра аадырԥшуазароуп, дара рышьҭахь аҟәараҿы агәамсам маҷым, избан акәзар уи ааныжьны иахьцо азы аҭакԥхықәра ҳәа акагь рыдӡам. Ахара-аԥса ҳәа акагьы аӡам, макьана уи ауаҩы ихы иԥнаҟаны дахьтәоу, нас дахьгылоу, ахьҽикәабо агәам нимыжьроуп, уи аҳәара ҳаҿуп есымша. Дара икарыжьуеит, нас иаахьаҳәны ижәдыруеит, афеисбук иҭарҵоит, аԥшаҳәаҿы иҟоу жәбоит агәам ҳәа. Уи иашаӡам, нас. Абри аԥсабара иҟанаҵаз анаҩс шаҟа џьабаа ҳбаз жәдыруеит, ҳмыцәаӡакәа абра оперативтә штаб ҟаҵаны Беслан Федор-иԥа Ешба дахагылан, уахгьы-ҽынгьы аилыргара ҳаҿын. Нас абри аҩыза агәаҟрақәа анаҟало, аԥсабара абри аҩыза аԥхасҭа анаҟанаҵо, зегь ҳаидгылан, ҳақалақь аҿы инхо зегьы абри асубботник ҳәа изышьҭоу убри ҟаҳҵалар, зегь ҳақалақь цқьахоит, иаҳа ирласны ҳалҵуеит абри аҩыза ҭагылазаашьа. Иара убас иумҳәар залшом ауааԥсыра рҽахьырыԥсахуа аҭыԥқәа рҭагылазаашьа атәы. Урҭ ацқьара рыгуп уҳәаратәы иҟоуп. Убри аҟнытә нап рыдкылатәуп. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иажәақәа рыла, аҽыԥсахырҭатә ҭыԥ ҿыцқәа рыҟаҵара иаҿуп. Араздевалкақәа ртәы уи, нас, ҳахьахьӡаз ауп, ҳахьахьымӡаз ауп, иаҿуп аҟаҵара, иаарласны иҟарҵароуп, инаганы идыргылоит аҭыԥ аҿы. Убри араздевалкақәа ҳәа шәызҿу, нас, ҿыц ианаҟауҵогьы, мчыбжьык, 10 мыш рышьҭахь уаннеилак иԥҽны ианкажьугьы убоит, нас уигьы ҟазҵо ақалақь аҿы аус зуа ракәӡам, ишаҳдыруа еиԥш, ақалақь аҿы аус зуа иаҳагьы иаҳҭахуп зегь ԥшӡаны есымша ишахәҭоу иҟаларц, аха нас аԥсшьацәа роума, егьырҭ роума, ҽа џьоук роума изусҭцәоу ҳаздырам, убыс иԥҽны еимыхны ианкарыжьуа ауп, убригь ҳгәы иалоуп даараӡа. Аҟәа ақалақь ахадара ари аус ҷыдала ахылаԥшра арҭоит, ааԥхьарагьы ҟарҵоит досу ихәҭаа алеигаларц ҳақалақь ахаҿра еиӷьхарц азы. Убри аан ауааԥсыра аҟәараҿы агәамсам ааныжьны имцаларц. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Акурорттә сезон ашыкьымҭа ҳҭагылоуп. Рхыԥхьаӡара зынӡаск ирацәамзаргьы, егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшуазар, Очамчыра ақалақь ԥсшьара иаҭаауа асасцәа маҷӡам. Дара ақалақь радыԥхьаларазы араион анапхгареи ақалақьуааи иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа мҩаԥыргоит. Ажәабжь ациҵоит Алиас Қәарсаиа. Асовет Еидгыла ахаан Очамчыра Аԥсны акурорттә қалақьқәа ирхыԥхьаӡалан. Араҟа есышықәса рыԥсы ршьон зықьҩыла усҟан иакыз аҳәынҭқарра еиднакылоз ауааԥсыра. Уи ахашәалагьы маҷымкәа араион иаланагалон. Аха уи аахыс ицеит 30 шықәса. Ирацәахеит зҽызыԥсахыз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз ааха маҷымкәа иаҭан акурорттә нхамҩа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы ԥсшьара ҳәа ақалақь иаҭаауаз рхыԥхьаӡара маҷын. Аха сынтәатәи ашықәс азы иуҳәар алшоит аҭагылазаашьа аҽаԥсахит ҳәа. Ҳҭыхратә гәыԥ ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы аус анауаз, амра каххаа ишыҟамызгьы, аԥсшьацәа рацәан. Почти две недели отдыхаем. Красота, прелесть, прекрасное море, погода, всё отлично. А хачапури вообще супер. Объедаемся. Вы в Очамчире первый раз? Первый, да. Почему именно сюда решили приехать? Подруга здесь живёт. Вы в гостях? Да, мы в гостях. А куда здесь ходите? На море? Что уже посмотрели? Ну, в основном на море, конечно. Мы приехали именно на море. Отдохнуть, насладиться, накупаться, назагораться. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа аԥсшьацәа зҭаауа аҭыԥқәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа маҷымкәа ишымҩаԥысуа. Амшын аԥшаҳәаҿы араион абиуџьет ахарџьқәа рыла атәарҭақәа рышьақәыргылара иаҿуп. Еиҭарҳауеит ашәҭқәа, еиуеиԥшым аҵиаақәа. Аиаша азыҳәан, иааџьоушьаратәы егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, сынтәа иара ҳраион аҟны, иара ақалақь ахаҭа аҩныҵҟа даараӡа ирацәаҩуп аԥсшьаҩцәа, нас амш аныбзиоу, иацы, жәацы, нас ара иџьоушьартә аҟәараҟны, нас зыԥсы зшьоз ауаа, нас амшын иҭаз даараӡа ирацәаҩын, иара нас хыԥхьаӡарала араҵәҟьа асасааирҭақәа шмаҷугьы, нас иҟоуп ирацәаҩны, нас ауаа асасцәа здызкыло, иара аԥсшьарҭа ҩнқәа акы-ҩба иҳамоугьы урҭгьы нас аԥсшьаҩцәа рацәаҩуп. Иара уахьынаԥшы-ааԥшуа, уахьнеилак ақалақь аҟны, нас иара аџьармыкьа аҟноума, адәқьанқәа рҟноума, нас иубоит иара рхыԥхьаӡара даараӡа ишырацәоу. Даргьы нас ргәы иахәоит, нас аӡәык-ҩыџьак ҳзаҿацәажәо иаҳбо, иҟан убас еиԥш хҭыскгьы, араион ахада иҟны инеины иҭабуп идуӡӡаны ҳәагьы зҳәаз. Ҳаргьы иҳалшо ала рыԥсшьара маншәалахартә еиԥш иара аҟәара иахьаҵанакуа, нас есымша иаҳрыцқьоит, ицқьоуп, ижәбоит, нас араҵәҟьагьы аиҭарҿҭакрақәа имҩаԥго рацәоуп, уажә хара имгакәа иара абри апарк иахьаҵанакуаз зегьы абарҭ асқамқәа ргылан, аҟәардәқәа ргылан, ауаа рыԥсы ршьартә еиԥш убас еиԥш иҟалоит, хәыҷ-хәыҷы нас қалақьк асахьа аҭаны, нас ауаа ишахәҭоу рыԥсы ршьартә еиԥш убас еиԥш иаҳзыҟаҵозар ҳәа агәҭакқәа ҳамоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш аиҭакрақәа ақалақьуаагьы гәахәарыла ирыдыркылоит, даргьы активла рҽаладырхәуеит ақалақь ахаҿра арԥшӡара. Ҳақалақь ҳарԥшӡар, иаҭаауа асасцәагьы еиҳахап ҳәа ҳгәыӷуеит, рҳәоит дара. Зегьы ами ҳаилацәажәан, аԥара еизаагеит, иҳарԥшӡаз ҳара ами амшын ахықә ааны, ауаа аԥсшьацәа аауо, ажәларгьы ара инхо, рхәыҷқәа, рмоҭацәа маҷқәам Урыстәыла ами, зехьынџьара иҟоуп ҳаҳҭқәа, инаалеит аԥхынра азыҳәан рыԥсы ршьаз, насгьы бзиа ирбарц. Ҳаҿуп, амч ҳало, Анцәа диныҳәоит иаазгьы иара аиҳабы Владимирович. Дадгылоуп, дцоит, даауеит, абри зегьы полностью ҳаидгылеит, ҳаидгылеит. Избанзар, абраҟара џьабаа ибоуп. Дааижьҭеи зегьы рацәак аамҭагьы ыҟаӡам, аха иҟаиҵо, игәы иҭоу, дҳазҵаауеит ҳара ажәлар абра инхақәоу. Ари аӡыршә маҷ амшын аԥшаҳәаҿы иргылан 1778 шықәса рзы. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы араҟа ауаҩы иԥсы ишьартә аҭагылазаашьа ыҟамызт. Хәылбыҽхала ари аҭыԥ аҿы еизо ақалақьуаа рхарџьқәа рыла иара аиҭашьақәыргылара алыршан. Хәылбыҽхак ҳаиасуан, ҳаԥшын, Рауль Хьиба абра жәытәуаҩ ақалақь аҿы инхоз, абра акаҵра даҿын абри ашьақәыргылара. Нас ҳааидгылан, ҿиҳәан, абас абри шьақәҳаргылар ҳҭахуп, иҳәан, ихатә гәаԥхарала иҟаиҵоз ауп. Нас аҷкәынцәа еизаз зегьы абра ҳааицхыраап, иҳалшо, ара харџь дук иақәҳамҵаӡеит, аха аӡәы ахаҳә еизигеит, ари ахаҳә ма иахәаӡам, ара амшын иара иамоуп аҟәараҿы, аӡәы ацемент аахә иҳәеит, егьи аҳәса ҵәыҟьагь ҳацхрааит, ара аӡәы ашәҭ еиҭалҳаит, егьи аӡы аҵалхоит. Абас есыхәылбыҽха абра ҳаизоит, абра Очамчыра ақалақь иқәынхо ажәлар ҳа ҳадагьы аԥсшьацәагьы ааины рыԥсы ршьоит. Амшын аҿы ҷыдала хылаԥшра аҭоуп ашәарҭадара азҵаара. Ақалақь иахьаҵанакуа амшын ихҵәоуп аӡҳәаа рбагақәа. Дара рнаҩс аҽыкәабара ҟалаӡом. Ҳәарас иаҭахузеи, нҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны иуадаҩуп ари атема нҭырҳәцааны аарԥшра. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаҩы ибаратәы иҟоуп ақалақь аҿы аиҭакрақәа шмаҷым, иара убасгьы ишырацәаҩхаз асасцәа. Агәыӷра ыҟоуп Очамчыра ақалақь курорттә азҵаара аганахьала ԥаса иамаз ахьӡ-аԥша азыгьежьып ҳәа. Алиас Корсаиа, Арина Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәзыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шәшьы хылоит, ақәа леиуеит. Аамҭа-аамҭала ақәаршҩы ҭыԥқәак рҿы акыр ҵх леир алшоит. Уахынла 18-23, ҽынла 22-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аефир аҿ ҳаиқәшәоит иаарласны аурыс ҭыжьымҭаҿ.